Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Aji moikhan laga background sound olop disturb thakibo. Kila mane fan cholai kena thaka para. Aru moi ja kali laga ekta question kura nishina, kon etu koise hoa laga? Etu akas girile bi, kun nodi nishina jaile bi, moi Naga manu ke kiti bi independence etu allowed nokuribo hoa toh. Etu hoile toh the first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru, tai koise. Kunba viewers khan etu thik koi kena thaki ase. Etu Naga manu khan etu jani thakile, younger generations khan etu jani thakile, etu bishi bhal hobo. Moi aji etu kobole mon thaka toh hoile toh, etu ja kali laga, moi laga viewers ekta, tai comments thik di kena thaka laga, moi etu aro sai kena ekdum khushi pa laga, moi etu kobole mon ase. Bishi jaga te comments alag alag ahe. Hoile moi ja kali laga etu dikhia toh, moi laga mon te chua laga, aro mon te moi laga ahia laga, moi etu dikhibo parise. Tai toh hoile toh, moi hodai etu NSC Adino laga etu back kore, etu support kore hoi kena koi. Hoile moi tate laga ekta kobole mon thaka, moi etu hosa laga constant thake, etu laga support he kuri kena ja laga ekta he ase. Hoile kon toh hosa para etia tat bi khara kuri ase. Moikhan etu saise hoile NSC FGN, taikhan etu hosa para etu bi khara kuri kena thaka moikhan etu bi dikhi paise. Etu nimite moi taikhan laga support kuri kena ja laga etu he ase. Aro faction alag alag hobi, kon hosa para Naga manu ke morom kuri ase, kon hosa para Naga manu laga mandate tate he khara kuri kena fight kuri ase, moi etu khan laga sob ke moi support kuri kena ja laga etu ase. Khali NSC FGN etu bi nahoi. Etu viewers khan awaiting etu buji jale, bujile bishi bhal hobo. Aru tai ekta koa laga, NSC FGN etu toh any silent hoa laga, eku bia bhal kotha etu bi nawalai kena thaka laga, etu bi tai koi kena ase, etu bi thik ase, ekdum moi khushi paise. Muria nishina hi thaki ase. Etu para Naga manu etu uthai dibole kineka kam kuribo, moikhan etu kam kuribo lage. Aru tai ekta koa laga moi ekdum khushi pa laga, etu toh ase hoile toh NSC FGN khan, apuni khan etu reconciliation meeting ekta mati kene sob group alag alag thaka khan ke apuni khan meeting ekta etu kurile bishi bhal hobo. Apuni khan matibo lage, eneka tai ekta likhi kena ase. Etu toh ekdum bhal laga kotha ekta ase. Moi poila bi koi, kon toh baba ase, tai he matibo lage. Bacha khan toh hoile toh taikhan nijor ahibole etu toh bishi digdar ase. Hoile bi kon baba thakise, apuni bacha ke matibi na. Reconciliation kuribo nimite matibi na. Apuni khan ahi kene etu reconciliation laga join nakura tak toh, baba na aha tak toh, moikhan reconciliation kiman bar lole bi etu successful kuribole naparibo. Kile mane tate toh alag laga system ekta ase. Baba aro bacha, kineka bacha khan ekla etu reconciliation kuribo? Naga manu etu bi ekbar thik bhabi sabi. Baba ahi kene mati kene ahibi, moikhan poila nishina kam kuri kene ahibo. Ekjon ke maaf kuri dibi. Bia pale bi mon lamba kuri kene maaf kuri dibi. Hoi kene apuni he first bacha khan ke maaf kuri dibo lage laga ekta ase. Naga manu khan etu thik bhabi sabi. Aro FGN NSC leaders khan kon thakise, apuni khan etu thik bhabile bishi bhal hobo. Apuni he first etu bacha khan ke maaf kuri dibo lagibo. Eneka ase hoile toh moikhan ji hoile bi baba logote ahibo. Etu nimite moi etu laga bi koi kena jai thake. Moi etu laga comments etu sai kena ekdum khushi paise. Eku nakuri kena eneka chupchap thakishe hoile kineka moikhan uthibo paribo? Naga NSC FGN leaders khan kon thakishe? Leader laga matha te ase. Kon head thakishe leader khan laga majo te? Tai laga matha te ase. Apuni uthibi na, apuni kobi na, apuni naparile bi apuni laga niche te thaka khan parile tai khan ke kuribole dibi na. Aro apuni napare hoishe hoile apuni charibi na, nijor resignation kuri dibi na. Eneka hoile Naga manu laga political issue etu poila para etu strong hobo paribo, moi etu biswas kuri ase. Hoile bi eku nakuri kene chupchap morishe na jinda ase najani kene etia tat bi thaki jaise. Etu para Naga manu laga toh bia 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 hoi kene najani kene eneka hoi jai ase. Kon laga galti ase etu? Matha laga galti ase. Kon matha bukishe? Etu laga galti ase. Moi etu honestly moi etu koi ase. Moikhan etia hosa kobole time hoi jaise. Etu para ki hosa ase, moikhan etia ulabole time hoi jaise. Naga manu bishi manu bi hosa toh ki ase, Naga manu kote para shuru kurishe, etu toh jani ase. Hoile bi kile support kuribole mon nai? Muri nishina eku kam nakura, etu para he kuri jabole, kuribole mon nathaka etu bi paise. Hodai etu fasting thake, hodai prathana thake, hodai prayer center te thake, hodai tate jai koi thake. Khali etu tu naparibo. Bible te moikhan etu dikhi kene ase, "Faith without work is dead." Etu tu thik likhi kene ase. Apuni biswas ekdom bhal thakile bi, apuni kam nakurile tu etu tu muri ase koi. Etu ase na hoi, Naga manu ebar thik bhabi sabi. FGN NC leaders khan, apuni khan hodai fasting loi thakibo. Apuni khan hodai prayer center te jai thakibo. Hoile apuni khan ki kam kuri ase? What is your work? What you have done for the peoples of Nagas, of the Nagas? Ekta question ase. Ki kuri dise apuni la kam? Apuni prarthana kuri thakile bi kam nakurile, ketia bi etu apuni la kam etu success hobo nahobo. James chapter 2 te, verse 15 to 24 majote etu purile, etu "Faith without work is dead," etu laga likhi kene ase. Duita he milai kene kam kuribo lage, nahole success hobo nahobo, etu laga moikhan dikhi ase. Etu para NSC FGN leaders khan, apuni khan kam shuru kuribo lagi ase. Sob manu bi, bishi manu bi apuni laga piche te khara kuri ase. Kile mane Naga manu toh tate para shuru kurishe. Naga manu toh tate para sacrifice kurishe. Aro moikhan takhan laga sacrifice etu pahori hoi jabo hole, Naga manu ekdom galti etu hoi jaise. Moi etu koi kena jai thake. Bishi manu bi nijor laga grandfathers, nijor laga baba khan pahori hoi jai kena alag alag jaga te birai kena jai ase. No, this is unacceptable one. Etu tu ketia bi nahobo. Moi aji khara kuri na thaka toh hoile moi laga baba grandfathers khan, takhan sacrifice kuri na thaka para moi aji tak bi etu laga stand te thaki ase, takhan laga footprint te thaki ase. Hosa toh kot te ase, kot te ase, etu bisari kene tate moi stand thaki ase. NSCN alag alag group hobi, NSC alag alag group hobi, moi sob ke etu support kura etu nahoi. Hoile bi kon toh hosa te khara kuri ase. Aro poila kon toh muria khan logote piche te khara kuri kene ase, takhan ke support kuri kene thaki ase. Tate moi khara kuri ase. Takhan muria laga toh hoile toh takhan laga sacrifice toh misa misi para kura nahoi. Hoile takhan ekta goal etu dikhi kene Naga manu future nimite, tai laga nahoi kene future nimite tai muri dia laga ekta ase. Maki, bacha, baba, ama khan sob chari kene etu khan para bi Naga manu nation etu morom kuri kene takhan life dise. Khali 20, 30 laga dia laga nohoi. Thousands of thousands taikhan sacrifice kurishe. Eneka manu younger generations khan, moi apni khan ke challenge kuri thake. Apni khan etu khan laga pahuri hoi jabo naki? Apni khan etu najanishe hoile, apni dangor galti pabo naki? Moi eneka bhabi kena koi thake. Etu para etia youths khan, Naga manu, intellectuals khan, intelligent manu khan, moikhan uthi kena, poila Naga manu kineka shuru kurishe, tate he khara kuri kena, moikhan etia uthi bole time hoi ase. Group alag alag, faction alag alag bishi hoi jaise. Naga manu kineka etu age jabo paribo? Etu khan sob bi etu leadership juje para eneka olai olai aru propagandas, ism, aru short temper, hatred, jealousy, etu nimite eneka manu bia kuri kena thaka. Aru etu ekta divide and rule policy, mighty nation laga. Taikhan etu vision hali dia para etia tak bi Naga manu enekai thaki ase. Hoile bi ek din nahole ek din Isor toh Naga manu ke ekta banai dibo. Moi etu tu biswas kuri ase. Etu para moi etu koi kena jai thake. Bishi manu bi moi ke khushi napai kena thake. Ekta side te birai thake koi. Hoi, moi hosa logot te birai ase. Moi NSC khali, NSC FGN etu nahoi. Hoile hosa kon tu stand thaki ase. Public manu hobi, faction hobi. Tate moi takhan laga support kuri kena, takhan kobole napare khan. Moi etu koi kena ja laga etu ase de hoi kena moi Naga manu ke aji tu clarification etu ekta di ase. Aru ekta moi khan etu ekta khobor hunia laga, ekdum mon dukh hua laga. Ja kali rati te etu Jibik ekta new market laga ke morai dia laga, ekdum ekdum mon dukh hua laga moi khan hunibo parishe. Etia Naga laga situation te gun culture etu toh khotom hobo lagi ase. Moi khan ki kon kon hoile bi etu laga toh promote nakuribo lagi ase. Ki ki laga case ahile bi moi khan ekta understanding tate kotha kuribo lagi ase. Guli toh age nohoi, kotha kura meli lua etu he age hobo lage. Kon manu etu khan kam kurishe, etu khan toh ekdum uncivilized tate thaki ase. Etia laga Naga laga situation sai kena aha time te moi khan modern world te etia moi khan bi etu ahi kena ase. Gun culture nahoi kena understanding te kotha kuribo lage laga time te ase. Etu para Naga manu, public manu khan kon Naga laga kam kuribo, etu khan sob condemn kuribo lage. Etu khan ke jaldi dhuribo lage. Saza ki pabo lage, according to the IPC ki pabo lage, etu khan ke dibo lage. Naga manu bishi jaga te bi government side phale sabi, Yehzabo constitution, rules and regulation hodai bhangi kena jai. Takhan laga galti to according to the Yehzabo, according to the rules and regulation te takhan ke punishment saza na de. Etu para enaka bia bia hoi kena ja laga moi khan etu bi dikhi ase. Moi tu bhal manu ase, aru moi tu sob jaga te perfect ase, moi etu para koa laga nohoi. Hoile bi moi tu ekdum Naga nation etu morom kore. Naga laga future etu saise hoile ekdum andhera thaka, manu laga hath te jabole ase, manu laga kancha kuribole ase. Etu dikhi para moi bia manu ase hoile bi moi kobo hoi kena uthi kena ahishe. Bishi manu bi moi ke support kurishe, moi bishi khushi paishe. Moi khan eneka ekjon ke support kuri kena jabo. Aru moi aji ekta kobole mon thaka, Nagaland te bi kunba manu etia tak bi etu 1951 Naga manu plebiscite lua laga etu jinda thaki ase, moi etu huni ase. Hoile bi moi nijor etu khan jabole punchibole napare hoi jai. Etu para viewers khan, Apni khan kiman jon moi laga video etu hunise. Aru jodi apni laga jaga te etu 51 te than impress kura manu jinda thakise hoile, etia tak bi apni khan etu video ekta tai logote apni nam aru tai ki bosti ki tribe ase, etu video ekta short video 5-6 second laga etu bi loi kena moi laga WhatsApp number te pathai disele bishi bhal hobo. Moi ekta WhatsApp number dibo, apni khan tate etu loi kena pathaise hoile bishi bhal hobo. Moi khan etu kiman jon etia bi Nagaland te publicise kura manu jinda ase. Moi khan etu Naga manu ke ekbar etu dekhai dibole mon ase. Etu para kunba manu Naga manu ke morom kuri ase hoile, aru Naga political issue etu nimite mon di ase hoile, apni khan etu bisari loi kena etu moi logote pathaise hoile bishi bhal hobo hoi kena moi etu ekta kuri ase. Moi bishi jaga te jabole mon ase, hoile bi moi alag alag kam thaka para moi etu jabole napare. Etu para moi viewers khan logote moi aji etu modot mani ase. Aru moi khan last te ekta question kuri na jai thaka laga nishina, 1953 te Jawaharlal Nehru tu kon manu ke, kon ke loi kena Nagaland te ahise? Kon ase etu manu? Aru viewers khan etu janile comments te likhile etu bishi bhal hobo. Aru moi etu hodai Naga laga dialect etu promote kuri kena jai thaka nishina, Naga manu bishi manu bi nijor laga kotha etu kobole pahori hoi jaise, kobole mon nai hoise, najane hoise. Etu para moi etu tu napahoribi hoi kena moi promote kuri kena jai thake. Kile mane apuni laga kotha etu tu apuni laga identity, tate he apuni laga, apuni ke janibo para laga ekta ase. Etu para moi etu hodai etu kuri kena jai thakibo. Aji tu moi khan yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.